Саламатсыздар ма? Мен Тараз қаласынан боламын. Атым Нуризат. Мен Инстаграмнан осы йог туралы іздедім. Одан кейін сайт арқылы осындай керемет йог өнімі бар екендігін арнайы врачтың ақпарат беріп отқанын естіп, осы йогты сайттан заказ бердім. Осы биотоник компаниясының. Осы жатар кезде үшеу, содан кейін азанда екі рет іштім. Менде қолдарым қатты жаңағы ісіп, зобтан сақинам шықпай қалған. Қанша күн қиналсам да өте ісіктер көп болды менде. Осыны екі рет осы өнімдерді ішкеннен кейін мынау антипаразитарка және барлық мәселе бауырда ғой. Осы бауырменен мынау щитовидка, как біздің миымыздың бүкіл ағзаның дирижері сияқты қызмет атқарады ғой щитовидка. Бұл бас миына да керек, біздегі бүкіл гормондардың жұмысын реттеп береді. Сонымен бірге метаболизмді реттейді бұл щитовидка. Йод мына жерде өте сапалы йод бар. Мен көзім жеткені азанда таңертең шықпай қалған екі күннің ішінде шықпай қалған мынау сақинам емін еркін шығатын болды ғой. Керемет, керемет. Ем болсын. Рахмет. Рахмет.